@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bari qualified karibuni. Kashim's Hospital, we treat, God heals. Nguriole bintu byekerero bunesimi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, nabwege bintu binde byestima. Tago chandeka. Soki Electronics no tule iga asininjao. Nkoni tule bintu wichakire byenyumba, ebye salon, nonya ne bintu byobesi aseriguli uraikeri. Nigo tukukane muchinyamera no bokole bwito no bwoko bakera. Twakirishi mese namba 0702669403. Eye Soki Electronics ibyo Chonyamera mwezi mwariganyirwa. Ano mwebuli Henry tumwano. Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Wancho murigaria wen Soko TV mbu yamona soko gendra gutikara kusangana intwe na bono karibu sana sense meiga yenkwana heitene na so obutko bware rabuna nachika ukorira ira ebutko bware nigo turache kumurekerana na mono ekirenga kyobo mo gusi na bwegemero bya berege kwane kiwasama tuko abwango iga asokoria kumubeko mo gusiamo na bwekoria kubeka baraina bana inchi busi buku yari gani asobo choryo bano mwaka bwekiri bubere merogebere na isano na ibere na bwegondo chikonya kabato gosanga ande mono ensemo ya magendro ayo ene kiwe ase wadiria ibeno anemono kerona ero mwishimiwa Steven Ariko yora ase studio mogani to tukori rero neragenda to kuyari na kwane kabuna haseke kekega inse myake bere getigarete obachoryo bonne botaraika nararia yari ngete koikirania ase ewodi ya enganchire mwarigani ase studio inanyara ko bagako kosogoria tutarachake nkwana yeito botko bwaro mwishimiwa karibu sana. Asante. Nabo ko mukwane mugusia matukara achire tutaraomera nase embeo. Matukara achire. Mutebe mugusianda sasa ndirete kurwa Soko TV. Ere mucho monene mesete ya Kenya Nairobi. Ko batabinga bwerere bya andi ni maitenga Soko TV. Ere bakachinse cha Michael. Bona abande mbukiete na baromba tenga bwakire bya. Areta Steve Arika. Monto bwoko bw'abantu baibeno gwodi. Yani aso bwenye abadosi bayana ba inchi bali ba kuba bane na bantu baibeno. By the way ngakibagendra te ku kero kwaro tugusinga iko batikete bale. No mbia bale. No nyirende bande nkuiburu bale. Bane bachi mareri bande ngusira bale ne uno bogima. Karibu sana mheshimiwa alikanto cheko nyako batoko nyari bagali ko bakwandra aba menye be wodi ebeno nabo igona ari yakwa nakire ase kega kwa bera ase abisibu no mu MCA korenda tigatora chake nkwana yemo ase kerenge kega kyobo mabomo gusimu abere mu kuraria ase kwa abere ase timu ile kurari ko bwatsia oyo bino kurwa sorongora gusi muske Dr. Fred Matiangiri tukurigoro nabe kirito gutoko bamokonyi bo murai wiki ama ya Jubilee ngaki mwa rengera tiekenge korekane Nyasaye. Ebintu binde bikwe bana. Nande ne ntundende ntangani. Ekero tuere negochin miaka ngesarasina tano ya riuchimaiga. Ekero mugaka sagini na nyamweya. Mama jitigo ikero bugambiange. Ega tuere nare miaka angemeronge bere. Urwerio. Tukaja kanyoro mugaka Simeon Nyachae kaboli kirokyo president wenzete ya Kenya. Na ande kurututu mbaka 2027 na ande ntuwate miaka nge nongebere ne tano iga na ande tukoira guchikonyora oburai. Ne ntundende opportunity yachire tubonete kwe wetogeria na kunyirinda uno mugusi. Kiagera usinata betengano tatwara ken ichobe gesikia mababa na mandegera bono twanyolire Dr. Fred Matiang'i onyolire gesio anchiru Kenya ngima inkitogo kolambo no kumubwatisi
abagusi ntoramo tin tobagaini ntotokora no kolento bwanchani tolento bwanchani no molembe kire kintu kyalire igo na igoro kupongeza former president Uhuru Kenyatta asokoranga matiangi na isaine kubekwe process achiko tenina kurwase ejama ya Jubilee kobe president no korokinga bono ngincherio muga simene chaya tente kur 40 people ekarrokananga ne yagusi unto tena kuru DM yarrokanane ya bogere unto tena kurwa kuna bono se UDA yarrokanane ya kurusigisi bono obwanchani buri wa Kenya bwachakire kiagera kumugania ngatene ne kurwa Jubilee na Jubilee geruete kurwa segetunwa aya na maskania manene na inde igote minute ngana intugusi ntoro sesaiga chisaiga chichagusi ntobwatabina ya BDP unanjena member ya UPA no terbono to party ne kiagera bogambi bwa Kenya tokorosine chameyemo Bueno, umushimiwa rika ase esaiga yo mugusi ya rigiri korosi kwa sege kegetambe oyo andaka abange barigeretie nero gochikora esaiga yiga yo mugusi timetinga kina bekengana iga onyorre enyomba koruisiko abaiga bono buno mugusi nsaiga kibago chikosona ningo gochikobara singe njori bono soira se nyombe ye tari kurusiko nero gochikoba monyene nyomba bono no nyino DM ODM njarenge yo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mboro DM gatite konye on for the people yarenge kuru wabo Kimani Wanyoike njarenge yanya cha mbora ajite konye on no ineye yogo so mbora geko benyomba yayi nero gutobanga nero tenga ikaranzero ikaransaga igo chinyombe chiga nchibwati nge pati ni ya muntoki epati gero monyene oli konyetenenera Ona mama na kitora twari mushimiwa rika asenge njo umuske Fred Matiang'i achoro tubuno mokonyi bo murai wekiama igo bona ndake nanto tebe yagenderete a process you know NDC yarenge igoro abande ngota bale tairi bagakwane kiagere kerere ndisine umuntu gukwana ne patrida ne secretary igo bachete kwetia machiko nere bamwariganie amaego chiko tenenere nyombi kiagera nonyi ne former president ya tebete bono ko batore muntu chutenera kirokyo president ko batore muntu chutenere kiama igo tenera go chikoba omonene bwe kiama ne byame ibinde buna bono PDP ko lo mushimiwa magara byama bine mbiro buna UPA mugabana nyaribo ne secretary baga kabaro ngocha kuikaransa bale bapatinenga into no mugusi nkitobwate onye twatenire umuntu buna bano UPA kera matengo so abano gusubna so ate Jubilee taratu tenganganya kuri UPA ntutegete twensi amo toche tobwaterane torolenga ikirori tutetene ya kenyingima na andi ntuteti koro kinga chipati tine chebisaku yekogera arachorwa be batrida iye kiame kine kiam umushimiwa rika abange ba kwandre sana sensema nemono yemitando abange baburira amaborio ritukuri goro abara ya nemono kurwa ugusi bariandake the senior political leaders mbamo kwabetyo moske Matiang'i ase umuyigo yo enge tutebere no yo ngo yigoro yoko ba kweguburai para ibari bako banere butambe bamanyire kurwa sorongoro gusianda ke mbarenge nere ngaki mbat atayige twangiga intebweka na kyo manyite no moske Dr. Fred Matiang'i ino nabantu baime nalengo na kitoko boringa imwenge goro omukuta no lenge igoro no yugwe member ya Jubilee Jubilee members only nona ba MCA bali barwete kusi imbali bali Jubilee delegates ali toko gendo tenga inje no moto igwanene no muske Matiang'i na kibono mwantike sikogaiga nki guchero moyega omanyite nguchikire buna bono moyega kero usene secretary ito bagaka guchika uchikira abantu ba UPA members omuntu ojubiri naije muntu odia mtagocha aina machikale buna wanchika nga
inchu ensoko TV na chire no cha ko bolinga na kinyale batayi ensoko kyagera tachikiri ile turiko genda no muroberio bali members ba Jubilee balengali abo na bange barabori ga sengencho mete muske Matiang'i obere ka gotara na inu asemiga ya menge aso gokorenga nega yo muske Fred Matiang'i andake ntwaroche totebenga was it by design or by default asengenche katia basani ba ya sensemo ya United Oppositions once amo ya penetinga batokira somo yegoyomo asekia makeri ya PLP ikanyarekana nga muske Matiang'i otokire gaigere bweka andake okoigwana nkororo orochase obosani obwega sengencho na kiyari kunyarekana abega basani ba bonsi pipa toka samo era toka sanga emiga yaringi gorone menge abasani bae mbalengase umunyigoyiga umatakarua bana rogoteba basani bae bande mbalengase umuyigolenge Kisii Stadium a celebration ya ODM abasani bande bae mbalenge Nairobi bunaije abande mbalenga Matanga kira abantu bakogenda ao iyi no bugambi bwense bukurigwa kwikakira abantu bagenda aho ikyagera buna bali bacheta umuyigo yonde mbalenge members wa Jubilee bali kocha nero takire bune member ya Jubilee bono roche atale wanjirwa sororo mbora kira abantu babagalite bakagenda se emiyiga aho bulanto bachikire ya umushimwa alika erinde aya buna bono busin kwa mfano ocha ko bolinga na kibono nande Matiang'i tarengi ose ne stadium mu igonde no lengo kwa celebration ya ODM yale ko sereke miaka 20 years na balimba bwatu mu igonde Jubilee njabo atu mu igonde igo miyiga ge koba awao na inde ne anjeri kikatipa n'umuntu wanja sale kogenda bona aso gukora go mushimwa mwaminyo kiri sana konyora oburayi bwa Dr. Fred Matiang'i buna ino babwata nibe kyama kya UPA bono yanyare kandre o soira se kyama ya Jubilee ikyama kya UPA wejibosonga kibono mogo chikwane kemiro birimna andamona soburayi tima sengenjo mwaka neti bono o soira Jubilee tima tio sinche naro abali bobe nara esoko TV vegete omukwaneri secretary general mushimwa bagaka ogokwana gore ya UPA na ogokwana gore ya Jubilee mbora no toramo echinechi nyomba chigali tokulinira tukere asitogoika pati teri muhimu mono yento kiri muhimu nwanchire nechikoro chabantu tochibina Kisii County abe msietole 45 asikire ward wali bachorire okomenta twaba 71 mbaro bara entire ne byama mbali byama talimo no bikogero choru tolingo go so Jubilee nga Matiang'i no ale Jubilee imnenje Steve ntenga ki bono ngende ndale tinkora kende entero nga ki Matiang'i no ale Jubilee nkubora lo president nga nanji tiganje nchorera nibu abantu bagochora kulingana ne tabia aho ne bikoro byao igo UPA noere BDP noere buna bono serikali ye kugamba bono ye ito kongoso no mo president ito Dr. William Ruto mbora gere protest ekyama kya president mbora uda UDA ebyama birenga biro bikomo bwatesi ekyama kyo muske baba asa nke yoro ige binte biga buno mugusyal tabanga getenga sangira ngondi elineri saga mugoturana mwabwatira namo mwale mugwago mwatabukia ya igo taringa ngabono gachiete Jubilee nga igobono UPA yakure UPA noere no nchole ku UPA tubato mugabana nyaribo ku UPA secretary babombati bantira bange bacholire ne chame yiga igo no kubwatirana ne birengereryo temine tinga ngabono kagenda Jubilee ingege byama byonsi byakure go temine tibina bono abawante bibalengeshere ya matakarua temine tinga kogenda obonsi
ingaigo former president Gachagua ingaigo nabulete DCP yae agajoini gari no go birengera linakoranga naki kenyete kogenda mutu Tiatuske bosio mwancho murigeria ebine birengera byaye Mheshimiwa Steve Arika nemono kubasekia makerikia UPA batabanga UPA barabo bado ne bandu muskema tyangi konyora bagari bora ya sekeria Jubilee kia makia UPA bado kere intact na ndeke gandate kweroberia bosio. By the way ntobwate by elections UPA meroberinero yoko chigo field candidates nara umuske Jacob Kagari kagotabanga umusayo munaro kuriye kergo kyobo jumbe bangire gwesoka soki obachore bo bakemo begete candidate ande nkitutabeikire ekogera inatenga mono talibya mabigo chorbantu nga UPA na makorwa y'abantu no gotebanga nye UPA eliyo muntu omunyo wanchire n'abantu achoru kera ni Kisii County abande mbaro bachore na independent atabwatikia magende gyonsi ali netu ebyamagatene na bweka abantu bakamachora ige ikiama tu negari nainde no imati anyalgo teranga independent abako jaro kwere otatiga singing tubono yokoranga twanyole astogo chakera ikyara kuruge tunwa bakomwe patieri na kurugusi intoro twara begire picture ya national yogo taro kinga ki ikyame kine kyagusi ikine kyarari no kubwatera de kogera ataragenda Jubilee nuna abantu ba media mugwatije record Mheshimiwa Zairi Janda akaenda se media agateba yaya nturukana matyangi tigijabo likuru UDA baende competition na president yero uyo weta muchuchaegwe omoske egavana yeto Simbarat agateba yaya matyangi tigaiche kurwa ODM tumuboreri kioni kwacha tenga tigaiche kuru Jubilee BNU egatenga tigaiche kuru BNU ebyamambia mugani gocha igo aleko gendo ODM kanga igo ga tiga UPO gendo ODM aleko genda UDA kanga ga tiga no kora orokinga ndocho bugusyo ito omwana ito nabwate demand bono kamweta karanga tiga genda Jubilee mambira bakonya ODM ngamangu nyakwebera tore gavana Simbarat kubale no Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anya kumwebereri mutini ndigente kenyanza kegocha nere bono ODM tigatunga namo tore ndigente kebwangu no nda sebale tunyikwebererani tikatuske bose bono mwancho murigeria no Mheshimiwa Steve Arika tunyarego swase bunge ino ye county ya Kisii ase engane iga yogo akoboko serikali ga yobomo okubagikana nkororo asengencho tuchakire sabari ensemeri nyomba enene yoborai bwense ime ye county ya Nairobi tokiraneti negati ababwatani bamino andana nkimwangirete ogochiko no murai bwense ntwangiti gochiko no murai bwense yekogera nekyora chiko no murai bwense wange nkimota jete na bamino ogo tagenda kilo muntu nabwati kisababu chai aichata chirete kyagera bunanche murai bwense kimachiko nero murai bwense nande kero kwarangirigwe gorange keri gwategura kini gwikogenda ororo otatiga ekero bachige tu bande mbaro buna bono nche kyama kyane kya UPA mbabori batwairi baga amachiko naro kyagara buna bono ga ekero gosoka guchigabu none chimaike chimogo twara ekereri kire nsoko TV umuntu okole station indi ngao na bala betabwata emaike eri kyagara okoba kwa kororoka nekubwatete nabo kumoli kwa director sikaki ikwanganya korugaika buna bono uliga chi station ichichinde tokonyora kubegete none tisati erikire station yeyende onye turanganya guchoro na hali na botoligo ngaki ekogera umwaliko nolengo na assembly ntwarwete pressing singa tiaba collect tiaba gende igo kyama kino muno mwalikiri gwetera kyama kino no ntwarikiri gwetera kyama aye buno mu MCA bene ngwanya ruto guchikuko aye
kutatige kiama kiago gwetire kiama kiago no manyete ari mari assembly ntwaite tinge sabari egende kiagera onyo mugaba no chire gavana wekisi county Simbarati igako genda kwa niaba y'abantu bakisi county onyo mujumbe zairi jando jire ase president igako genda kwa niaba y'abantu banyali bari onye mujumbe mbachite bakasaba into State House numugaba nachite komenta chinguru ebintu biche ku State House bali babateri baga bachete abatateri munabona achete gata kaigwa efrayoba tari gocha konyebeka ngabali batarenge State House ngambali konyetumia ibili bintu bigocha se kisi county Beyonce mbaye twirera kinedo mweshimo bona buna bali bachete State House nawo batachete noja assembly aramate yekwelika ngaye ngwachete aituchete nejo kubolinga ki inua basenga njo mweshimo Steve Arika mwa sogeti mwa renga around kolenganya nataketa chinkwana cyo mweshimo Dennis Ombacho mwa MC kure ward area marani atete mwa renga nge 30 iga around 30 mwa rote statement ya mwige minute inu mwa bwate kirenga kinu kiarenge unit of purpose no tari unit of purpose ikiagera amarube nari getu kuru jobs cheito but headquarters bagatanga baliko banka mbacheti ko consult go se ko inform obsi ingaya ngo korake ko genda mole kuna bone kero kurwa go sino mulikia kurwa gusainyale ngaki na sokire kuru en Soko TV na achire Uru Garden kuligisa mu information tuligo soka ngana bali ngamba manyete na bali nkoligia wasoka igolioka nkwa mentioning mwarwete blessings mwaba senate bali bachite onye kerigo no bomane chinkwana chire chiryote kurumaega andake for the lack of a better word gotebanga mwari kubatiandra yaninga mogo chamati aba na inchingi mwego mwareta igorende blessings yechinchi arenge chomoyo yo mubose otianere ne kuratianere umuntu moyo se mukwira na gusita yaba na inchingi mwareta ingoyo logoteba kogera negabanero yachire kuoya nekira mutianire ngamata ikyara ente kyagera ebintu bikochikosabwa mbiri kirengana ki egenda chusabe president leke egatia ba MCA ba mino they are on record baro batairenga mogocha moto tevinki mwareta mu MCA bakisi county otianire bono bali bachete aba MCA ba minto bali bachete no mu governor bali bachete speaker nekira atianire ekyagera mbatebetenga nguchitori go saba 1 2 3 ntobakane ti mosa beke bachire basabire bairwira ngo korubire mugabala na irana gateba ngo korubire bono mbono gotenga tiga bikoru wanyo no mu MC oyo mugukana nga bintu ebi byatete mbikolekana ekine echi yase ekiri cy'abantu akora kwana geni gaso so monto iranga elebeta cheti go gagira tega toskaboso to kwandre kikiana gatigwa se stadium ya Kisii ODM at 20 abarai ambaikira netoro mugabana bwe county ya Kisii nwarenge oyuandake otare so kibuya de osenko aroko boko muskema tyanga ase chinguru cha chonsi nandake anseme igaro tyanga nwara se kya magya ODM ndro chibara ibuya bawikira na senseme yo maseneta bwe county ya Kisii yo maseneta bwe county ya Nyamira negatia bajumbe bande nabara yebane kuro kya magya ODM inki kega entreta se anemone county ya Kisii bara imbara mubori manyete eshere yarenge ODM at 20 yeah one jitindi member ya ODM tatigane celebration yarenge ya ODM at 20 lakini county ya gasori buno mu MC i county ani diswali ndakwira nili yawo nili watebanga omugabana tararokana buyo go support matiang pana wotete goteo mugabana choose igatebanga a project yane nene mbwate ne yokomekinga no mugusi no ali gorali project yane mbwate ne yokoni matiang uyu nandi ningurindo gukane kyer ero monyene na kwana choose wiki trara na roje no na bali imwanye bigete igo onyote ebiri ngunando kumukwanire kyanelwe kokwanire
naron record rit kuri gorata tenga ikiama ODM bado ngira Robert 2027 nabo kira sokyomo oyo guchikorie orai wense bona ande bono nga kitora nyara koirira chinkwana jaenga igatebete mbara ikaransa muna gotebi mwanso ngana ki no igabana na bagotokonya kwebereri musike Raila Amolo Odinga atubwate sinse yeye ere mbale so kibune echama ere personally orulekerengererio ntubwate bintu bibere ntubwate Simbarati buna Simba monyene ntubwate Simbarati buna mugabano Kisi County and ntubwate Simbarati buna member ya ODM ne deputy party leader ere buna Simbarati otebringu supporter matia again tobono agotenga mbale soki bune chama igo ikikiama nkibwate structures bawikaransa batebenga neintwe kosoki toro muntu ondetara ukalinga tako bamatianyi kerwika nonyi bantu mbegene tenga umweske Raila Amolo Odinga bakolega sine Dr. William Ruto akidi mbali kokora igono ko ba time chinga kichi ata bune ikiama erebwe kananje tengu support yale lakini bono amo kuchamo lisagali na gotebi wikaranda gende a consult to kumusanga chindo te chitiga chikirane no mo ske Raila Amolo Odinga anchirane egento nentu kiracha gocha nyanza ali kiagera o kirwanirire geche nkiracha torangu gusebono ngeche ase gukora irinde tondo mutumukomo kego tokwira na tunyara goso ase ewadi ibeno omugavana ogo negatia ba MCA bago batairenga emyake bere tigarete nemenge ase okonyora magendo kuru ase serikali yabono na serikali yabono eroro whichever way you may call it the broad based ayabuno mheshimiwa Steve Arika nkoro koboke serikali yabomo musimamo gonoro ya ase serikali ga yabomo omanyite bono iga no tore serikali bono iga igondo mu MCA bwe godi yebeno kemachiko kero abantu aba bangete mirimo kitachiri cyane cy'abantu bayibeno na ubagwetie para yo koroswa kero batebringe pare yiga yetekerero sigwe intebuno mu MCA inje nkorole pare yiga no mwishimigwa Sairi Janda ngotebinge pare ne kwa metega gose no mugabana Simbarati kerikere ase Kisi County igoto kera sa assembly kyabekirwe budget yakorwa wetira egavana na role executive na role in charge yokokora development nge mfano buna bono wodi ebeno kemti sinero kwa mete ngoja tororo tutaracha iga sebono iga no yitoko teba matianya bori wo president ntura teba nga president iteli saini ngaki aitara koraki itaraika nono yugo otaget ken ngaki bono no kwebanga intogo kira ngane kwebanga to president na banda abato chorta to iko bakorera magendero wiki bintebyo bigenda amo tomanyetinga buna tokunya gukora ndutagita magendero andi ndutagita borai toko chakorara bono rochi ndagenda mbarache makuru chabisabo ingabono lendi ngauntute to president ntokora kende eni nyarekane ikegera emyaka ye 5 ntobaleire kiro muntu nabaleire nga ikere kerto ko boli miremeye igebwateri tukoko chorwo ni nenga kyo korwo eita you renew the contract ekremia ketane yakolegi ya erire ikegere kerobuna bono nono ndogo mpinga nono ndogo pinge president nono ndogo pinge governor na manyitenga na atikaliti myaka ebere ekero ya ikire na liago tebanga na inche ntetikere abantu mago chachinga ai no kwalenge nki wakolire togocha gwikaransa te abantu nga ya myaka yebere na chitikora riri matiangi bono igo nyabere ingange kwerende ikero redi matuko ngokora ko barwari ne litoko ko lubunga ki as far as kunya gokora and into what the project inde
yomwana itu mwancho murigeria toche ase wodi ya ibeno to kurwa somo tumukomo kego torigeria rende ase ngencha bange babere bako barage byarange gatia barayibande bebisete maiga ya matiangi kurenda magendro mbatageti ko korra bananchi baberinde tumanye umushimo Steve Arikere wodi ya ibeno na saba dosi baya taire mirembo kia ikiranire na boigo ngakiro bereti go chibosi ase ngencho na tabire tago cha ko ikaransa aganyenga kurwa sorongoro busie project nero rabanto bali bamugeta bisina barabo baganyete amagendro go mwancho murigeria onye koro mamanyi bwe wodi eri ibeno ebunge nyari bali chache na boigo mu busie kurwa ndonsi asore na bako gendra kobeka amabodi ago gaiga sengencho mogeni tonto gendete go sanganere toskare nkore na tora ase kagetari getambe. Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi. Ano mwebuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo eskuri oboroso Atabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko omwana oboroso botingu bw'ekisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'ubumanyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde nguru turobo sombi asaborokigwa ntubwate nyumba cy'oburaro asaba menye time endagere yaborokigwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka ogo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. ase miziki yabagaka eri abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga choga ya rumba naboigo ntokwe babasaye aba bakurwa njijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talafu le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 weka ensa am Omurigereria bwa Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi igo gochikomera na nainche ritkore Juma chinsa 10 cha magoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo chigukomanya aya gwateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi eritariane Linet Nyambane. Iyo di tarumbeta ya pili ekinege chule ya gatatu wewe oyo kobugibule kinerebe sakogwa eba koboria kajomongino yego kuana korwa Ensoko TV oboroso bwo mugusi Ensoko TV oboroso bwo mugusi yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyosi getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbari kobwa mbabu atimanga na gwanjereria mbabu atimanga na ariyo kobiza gose yogo kenga ni yo komenterania ebago soki kerikerororo Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi.
Mwancho murigeria karibu sana na inde sense meiga ya kabere senkwana itobutuko bwarero neyo mweri otogenda tegosanga no mwishimiwa Steven Arika kurwase woderi ya ibeno ebunge nyaribari chacha se county ya Kisii ande mono kumurikira twamurikire asobo ime hekerenga kyobo mobo mugusi obwa abere bokorigwa sege ka otobekire buya sense mwari agendeta se kyama kya UPA na boigo hoko boko kwabo Omoske Dr. Fred Matiang'i oyo kurukuru asorgongo rwabo rwa gusia sense miga ya kabere tigatunya ko babono togoswa ase award yae herinde tomanye igatia bara yaba igaba babere bakura gwebyara niko bare no Omoske Matiang'i kwaneke bunamba chiko choro kurende bangi babo mbarikirania ensemo yobokoryo buyana biga magendero gochia ase abana incheri tomanyere na aria yae nekira ase award yae karibu sana mweshimiwa sense miga ya kabere tigatoso ase abantu baibeno kuro mo chaka busukuru chaka ayo manyane kominyokesa bariga yo kumurario Omoske Dr. Fred Matiang'i na kinkegendrete nkano tukete no gikerete inka manyete chitachiri cyane ne cyanto ibeno nande ngusinyi kubakwanira on behalf yari ngebuye kangabo naba ibeno kwaboliri swari ikiyagera bali nabo jibosi cyane bari gereti mbagenda ko tomama boyo lakini ne namba no mo director nabo ko tobekere namba gago yesimi naro rata ke ko boria heya ikiyagera inchebuno mwemsie we godi ibeno timbu atinguru choko kora magendero kindi gyonsi na akolire umuntu ibeno akolire kyara lichiko ligoteba umwana inchi togwikaransa public participation ekarato ikaransire public participation ekarato ikaransire baetia none chipara tari into toko etia n'abantu bagocha baetia mane chipara chikoroswa ekara baetia chipara chikoroswa inchebuno MCA namanya kubogoria na irasa assembly emirobuli amanya gukora igo timbu atinguru no MCA ngo tenga rosi pale rosi gento gete asa ari baedire nkora ngiti gato chakira sense mo yechipara na ria ya bako ire amachiko buno ando ikirani nande gwa ikiraniri bose na ria nando begeta semirobeli yo gochikira no tararwa bisi asense mo yechipara amangana ya gaye mirumye yengeire amagendero gara 8 gusemara gatatu inchebuno MCA bwe kwa diebeno ekero mwana inchi antebiringa egende kingeta kerekera osigwe inchi enkorora gaikibwanete kogenda gocha tinta keri ku MCA mwana inchi bosi andenga ndoseri pale mako matengeye ne muchumba korosi ye no mugaba na yenkura yenkera binte bimbi ya segodi ebeno bono kwa mfano epara nchiro chigendete korosiwa ichini nchiro chiairire ichini nchiro chiganyete kiagera buna bone epara kerabante ebiri bono gusene epara tatebe korwa ya misiani egenderi kendo negendete korosiwa epara iye korosiwa ne county government ninche nkorigia ebekwe budget di question mugabano ito simbarati bakole tendering egere pare yerosiwe para nere koruta tebe kionsocho egende ibeno yekorosiwa na national government nje nkoligo mweshimigo zairi janda matenge pare yiga toroseri ase wodi ibeno tokumanya ngene yakere ne yakure bintu byonsi igotobwatiranete igo ebintu binde binge igo mo ase wodi ago mwana nchi turiko batenge ya etari nchenkorosi no mujumbe ya etari nchenkorosi abunda akora makoso oroche mwana nchi onyegenire oitoko tomakuru wodi Steve Arika inchendo nande amanye kontenga ntutagete estima maiko matengo maete estima tari county ekorosia ebimbiya sebeno inchen koliginga estima ye basaba ningo koros kwa mfano buna bono wodi ebeno barelire mono ikoro ya kemtis school nero yalikuwa gachwa igatigera nchera ekara bale rasende gona ariyo mwishimiwa sairi chanda kama tenayo mwishimiwa
KMTC achage tuna president yetu Dr. William Ruto yekwamete na kitoko kora budget yiga na nyibikerete 20 million nkorosi were inya gitari erensemo ibeno level 4 mugabana Simbarati na chebeno aga promise ase budget 50 million tinyeros tinyekoli nere ega chire gatigerunjera ne bintu mbiro bitakere kwaera asinaro KMTC yatakere outpatient nganye egere eskuru echake na request to mugabana kera abantu ba request tukabeke budget na tumeto outpatient ya hedire igo abantu baibeno birwa gutuma ngoikitore amache yachakire nyagitari yachakire gasi bose yaerera magacho ase outpatient ase kunganyi yaerera magacho budget yeyiga umugabana ngo twale 50 million chikole nyagitari na lichinye improve to the standards KMTC Mheshimiwa Zairi Janda tuigwananire babekire budget kwetera CTF ya 20 million ogambire na national ebitanda n'ebintu bikikubekwa ase school bire ready baganyite kwerende school were ebintu bibekwa Tigato gwa sensemo ya mache bone mbura ne nyinga gendrete gutwa rugongo rwa gusina nde rugongo rwa gusindo seseniri asa macha manga amache ngakikwa bekire bitacho kwagachire bitacho bigendrete ntogendete korosia na macha sinaro buna bono egetunwa ya kirwa twagamba no mugabana nancha tobekachibesa eboli nkole mwere ebole nenkole matole gesere eyo toganyita abanyene barubole mu babusalende kurwa individual bobo bwe community kwende bekwo ntobwata amache achagetwe no mugaka Monda Dr. Monda ne family mba achite amache riro Mheshimiwa Robert Arengo macha yagachaga kwa manchera twagamba no mugabana Simbarati na beka 10 million amacha yabe iko amangana ya amache nagenderete ekokera ase ward kira abantu babwato kugani kwabo omuntu ole kirwa onyotegete para umanye ko matebya ngwaro seti amache nyamagwa onye turaro spara igoma ite turakora kiriata gite igotore muikirania maganari igotore kera kwaro sigente kemo bono gochaka ko bune ngoke ko bekarige na kwa na kolide ke engombe ko beke furishan teri kwana no kwana igo baseibe no bamanyitinga magenderero teri gwa kariogi binto ngora kegera abana baroto kubwaterana magana yo kwarukia abana kuna bono kurwa diaspora nyantrabo tuje twabwaterana abantu baroto kubwaterana sirika mbalimbali buna tarachambili sofco ajili amagendero goikoli kurukirase ekiagera ekerana aboliti mirimo manifesto yani njale goteba ngangu chikurusia magendero national oka na county buna bono iga ase skuru ya Nyankororo Safaricom nanye request ekanga 55 million baachire contractor no le sai batagwire skuru barosiri ebirazi bire kando abana bakunya gosomera kwikomutie nyo gatatu mwako gocha skuru ya elire komenta nayo koros vale computer lab igutumikie skuru ne community na ntwaragaria se roboti urase nje birasi byare ngoro ritangani byage bya mazingira maya boriko bangosomera ne mbo yago bose ne nchira yago apart from amagenda rimo konyora kurwase serikali ya county ya Kisii kwa soki kubwaterana nebyo mbe bibinde go ikirania igatia magendro nya ne bana sense mo estima twaremo kubwatana Kenya Power twaremo sense mo estima ntubata no Mheshimiwa Zairi Janda emechi menge ya very connected no na ndi ntogendrete ko connect
street rights nkubaterana tore ne governor yani Simbarati n'umweshimiwa Zaijan nkubaterana tore n'abasani ebintu ebiga goika mubwaterane umanye gufaulu oya komenta akiri no ya komenta akiri maego che bitebisa ne kyage gwera na hande goiko ikanga se bikorwa Kisi county ge gwate chi ward 45 goika oyerere na gotanga na buna sakayo atanga nte kurwa somuganda kalino motegoro yesa kamateria ronko bando mogeni igo goikanane bwebeke position ekero mugaba na kuligirio tanga gokorora ari bintu nane bikuracha ekero jana kora kuligirio tanga gokorora ebintu biacha ino ebintu ebige kogera buna bono nyari bali chache tore chi ward seta Jones chirigere tu mweshimiwa Sairi Janda igo goikanane bwayerere gochiasa jandare egere ni ward yake nyole bintu Wikobe obe ange na rikira go rigereriga onyora. Kira kurigiri kwanyonga nae no ole se wakoraki kwamwa. Keko gera buna bono. No ni cho 50 million ni mugaba na promise te kara ya chite ko tare ward. Tari era iti abantu bebe no bachinyole. Tutigaba no lira ko kuramukia maise akanyora kana ndang. Atanya kitali na nyere 50 million. Yeah. Iko ebinte biga no kubwaterana na kubwatia magenderero to gocha gotengo mone tatanya saero raibe no bune chandegete to me binto gocha kubwatia sebikurwegere binto bikole bije ensemo yechisemi tutaracha tumurekere ebirasi bya ICD bose yandaka yamagachaga ikirande unamagani y'abananchi are murobiro noro kwa negatiga ari bwajiri hokakore kanari mokabere no gendere to murobiro ga abamwe achil baso metigwe bachite bakagira chisheni mugabana nachite na inde bono twachite tukayiproof kwetera mugabana Kisi County bakabwaterana na Kenya Commercial Bank manager Maganda kuna bono eskuru ya Irungu Polytechnic abana mbaro bagendete ko bundiswa gasi obubundi mbali gwakana no ni shiringi baisire gukora numuroberi bwachire iki computer cyakire Irungu Polytechnic abantu bakogenderera gusoma igo amangana y'obubundi n'amangana twagenderete ibindi mbigenderete bakabona ega no ine district kandiro Sofco na lirodio ligo cyabundi sobobundi lakini nande ligo promote abantu ababwate biasara sikiduka onye nabo bakuwakanira abana bane batano kwabasomya wakanwa nande nabali bakanirwe visi kokokonya kukinia amaishao na abana mbale babwata abana balensi emyaka 3 ngo wakanira bale 10,000 yase bitinye 3 umuntu gokolendera umwana igo ebintu ne binge bigokolekana awawo ndochenga chitachiri cyane kunya goteba kirenga abumbuya tekatocha sense mu birasi bya ICD structures kikwabekire koene kyange birasi biga mbire kwa gachiri bikiranire nando nyagoko bibarambire ngabirabe nandi mirobiro nereriye bekire koene kyanga senge nchono nyabari bajeses norujo nabaganda tekorera nabaro bagatebanga tobo sibori boito tonyore chibes chitobora boito twetendre narito wikyamazingira ramaya ibirasi bya ICD ase ibeno chitachiri cyane twigwananete ntirikorosi bintu binge nk'uko baranga 10-20 korosi gente kemo gose bibiri lakini kebwate standard Jones buna bono iga modern ICD class no ge korosi gubeno kyari de chirangi cyakiro kibwate TV me kibwate choya abana kibwate chikatuni chiria ngocha gochole benchmarking school riangabi ngocha gochole benchmarking igo bwango iga na nyankororo nebi modern bikorosiwa igo twigwana itokorosi gento kyara nande kyaba modern kyagara na promise tyabantonga ibeno nerera abe ya benchmarking nande asekisi counting ma class ICD kya modern
no kira seven ewodi ebeno yes ewodi ebeno igo abamenye bemirombare laki asengencho na batanga no muna gwajaire no na bere kogera kino babol na bako gotebie no genda record check is count manyirigo yeah tigatocha se ogokorera bono tutebe amagenda igo nsi umwishimo arika ka bekirwe nsemo ayandika ari gitigo ikirani wa yandika ikirani gwe nemirobiri kegendrete iga takwikira nonsi onye ewodi ebeno teko basara gia sensemo yoborendi tigatukwanire sector yoborendi ngaki kwa ena kirenga street lights yajiga as a partnership ne county government cyabekiro umuriro yiga mwabwatira ndino mwishimo zaire jande ebinyoro byabwatira ni gono umuriro westima ebitacho ngo begubire kirase nsemo ya security ngaki kwikira niri kobeka baraiba bamo community policy kwanekinga uborendi kwaneki wobore no security ngokora tore meetings no muntu chensa chinde aba nyumba 10 n'abagambi ntubwateranete asokoranga obulendi ko babulibia n'abana inchi twabasomiri bakolera ukisemina abantu mbale bali gocha bayiba amaguta i transformer abandi basali kitaji cyestima abona abana inchi mbabundi sirbuneta ayalima muntu ramuneke atochi gukia se transformer arolenga no ergo sinaba kurumi bakolereki bakire kyagerege ntubuno bulendi kego chaka into abanyene twamakogera gukimoto yakogera nabagambi bonsi turamongo kwa turchi beating kororanga obulendi na kibole na kiki tokunya komenta no ine kitaye chiga abantu barolere oburabu igo as a security bintoro munjaga chere turimo tukunya gutigera ngara kwa ngara kegera dikekogera nga asebiri kwa bekiriri barato guikotigo no yeso keralengo no yakabokiri bakao bakwete bande mbaisa negetinga obokiri bande mbamugwere tibuya utatiga ekera bamoitete nabajite kunyorange kai icyo numano nyasawo lenge bitongo kolekana bire igo tari gwatogi ase studio lakini rende ni ali chi boss chan chi kontuma security magana yikensa magana ya kirigento tololenga magendero tuguchira byonsiamo lakini tukubikolera byonsirimo nigento ekene kyara no eta se beno nabokoranga none chiparanchi kenderete ku national na county government igo nango tango usiane yiganta ndete kusukuma egere abantu ba benefit nandi tuikirani amagani kera manifesto yane ekerana nyetete abantu nga ninchiko kora n'abantu bacyorire ingendete kunyikirania ase totigaleti yake na ibeno nanye begete buna tourist attraction ingendete korosi chitinga chiamache koroswere ya isire koera ikiri cyare gusia jigutumia mache egera batari baiche parole ntubwate endani era 100 tutabante kerwache kurba upache no bwato paruba goeta igo bintu nebinge nitete kwikira ninga benchmarking tinya gwata gikaiga ngagia okego ikana riri bago chiko kumakeri banyora na bako makinga ikinata ebete ikiyakolekanire ikinata ebete ikiyakolekanire ikegera kero tutomiraria tutomiri tuchikotega chiunke town tutomiri tuchigwaka chinkobi ororenga ngikero olentera abantu bamino tiaturarigeriga tutaracho to ekerengeri kiago bosio we chinga kichitigarite turasangana bananchigaga akorukonga amil diplomatic awatebanga muraimbuya na manyete buna agokorega asiae nkorengia buna bananchi kurwase award eri ya ibeno narigaiga ogotebanga form ni Matiangi to the world mbele iko sawa agotenga mwendre ko moko boko Fred Matiangi kuro Amsterdam Netherlands ensoko twatabe ko bwatere baka isko yense bagenda tego sangana ntiwe agatanga nabwatereti the YMCA in Kenya akorukwanga Victor narigaiga honorable Victor Omondo nerago tabanga nkwanire mheshimiwa Steve Arika mwemsi ubego ward gago bono mheshimiwa Victor Omondi ama igago maigakire ndembia mono ndembia mono akorukwa jeria kirubo agotabanga nkorengene nkwaneri twa Chicago kwana yomoske Matiangi ase jeria kiruba agotabaga nga kero mheshimiwa
governor ingase Nyamache SDA na nyate ko baka ko ene kien kwa na yogo cheko mobwate sia umuske Fred Matiangi igoti ganyara ko baka ko ene kyabuna ngoikiraniare eireyo twanyara ko batogo sanga ga kumwanchu murigeria negati ya bari baganda tukure birangereri byabo wegana rege kwa kiresi sana tikatura igonga kyago birangere bya hello Ensoko TV ngotogo sanganer waire bya Yamano. Jamana como progresa, jamana que está por ahí, ¿no? Y pero ya está todo cuidando, no vamos a ver a los chicos a todo. Pero como la negocio enviar como ya por el plan, yo veo muy fan. Oyo te briga sio kora ningi yangu etare yani ragu eto na jiga sigenda te kokore kanoro tia tolaro no ribori ria ewo sina bwate karibu sana ile Ensoko TV ngotogo sanganer Jamani ya Mwanyagio na kundi uongozi na kundi uongozi ribori ria go chaso MCA si walika no mozani onoto nawe ana bange bagenda to kusangana intwe kai ko mwanchu morigeria bono tiga to chaso ero mwishimiwa to china bange batamanyeti ase bino lakini kibagueta nkora bara yagendrete bono tiga to boriga bosio bwa yagendrete kone kiwona boigo bochori bukagere kone kibo chibosio nabamenye baga badosi bago baibeno ikerenga kyago nkire kigo chibosio amaite nche bangete gas naba politi no wikirania ibirengeri biri byabo bakonga ya yakogera na baba dosi bane na bangete emirimo igo tarije mbwate kengo chimutu na bo bwate kerengeri kuchimutu ekogera onye bakora na baikiriya yibago ntuma na ba tole kerengeri igongo kuriore ba kubekera max bakwirania abisi abisi n'ibikoro birakwiranye obo yiri natetenga Steve Arika bono ubekira max yo gupima ngaki ebigwata ebetengo ikiraniole tokwea nangeire gasi nandi nchake kwe makeria bono bali na bago to makeri tokora tuasaliri batutenga ya bono yandango kantu akoegasi wakoraki ogasinywa tatiga ntutegeti basogo sinywa teteko kole egasi yarorokane Biamano Mheshimiwa Steven Arika igago nkorengeti gatubwate yo mweri ogaiga erinde tumanyo yo ngakiago sangana intwe hello Ensoko TV hello Ensoko TV ngotogo sanganer Gongo mwamore nande ntunde akabere Asante sana bagate banga igasi okora ningia mbakorengereti bono mwishimiwa kamera yago nkorengine ere igari nabo gukwandra abadosi baga bamenye bayibeno nabo igaba gusi ebutko bwarira situasangire nkwane gaye kirenga kyobo mabomo gusi irinde guchibosyo bate unenwa barai ngakia bananchi babwente kubwatia chingenjo chenye no igasi bono ngotebi ngambia mono Ensoko TV aseo kongari bageriga na gocha kurasanga na bantu baminte kyagera unanda enobsi ebinere gaiga na bantu nambia mono aseo gotegera na kurba uni kyagera binte bitari agwe kukunyara kugamba no ingi nchorire wika tokubwatira na koraiga twagenda mutu kungo sababa gusiba itoga kitiga to nyale gutwara nturamo gintu tokomenta no bwanchani egere tosikane togende kuchimotu nandi nkomanyia ba gusiba minto tiga tokora magendero ntoraranga ngabono matiango chale nje onko gende kyama kyametiangi nje nchorugo abantu bako chorwa nebikorwa lakini dinde asegusingima na nyansa omuntu bwesokiri matiangi ere tiga tomo bwatesi nande ngwakira mbiyamo no naba iga kuruge tunwa
na barabuyamo na sokora nga baise ko mwana bakogendereri na intu abagusi abane mbabwate wasi ngai gabano gakogenda na ndachi ko sareli kunchera na kinyombe yigere nyombe litoko nyire eri ne yeito tiga tobwatirane torolenga usi na intwe twairwege sangi kyalo twara ire ko chikurigire ringa twara akira abantu bandi ko chisiko weta banga bange bonne ntukuye ikira stole gaki kiro mugusi asale nando mugusi gale kenyingima oyo menyete Mombasa oyo mete Nakuru Kisumu Eldoret beko bwanche ni no konya ko tokonya mukwani bianga mbiyoli ngakibwa kire gabo kanye ko sawa mabiro yoko serete gekogera bono kutole kenyingima tuko cha goike ngakie 2027 tonyone into mugusi Dr. Fred Matiang'i buna baba tabega siaya alengengia nande buna manifesto ya Jubilee na ronyima yete biyamono ande na yagete kamanyikana togenderere egerensi yite koreki eske motu ntonya kwarana ntonya kogengana ntonya gochenchana bono tigango tobe abastarab egere torolenga ebirengeri bito ngoikerna bire nande tigatobuchi masabo yasaya tomente chinguru aite marwira ndale na ende buna bono nechikura bali mutarabwata kuchaka tarehe 29 kubwatuchire tigana oroto bwate chikura egere ekura nere kurusio muntu ofisi kosinande yamubeka ofisi igo kulingana constitution ya Kenya uchimotu nande ntoyi opportunity yogochora nande abagambi Ndiamano hoyo no MCA we ward ya Ibeno Mheshimiwa Steven Arika ward ya Ibeno nige kutoka sebungeri ya Nyaribari chacha se county ya Kisii hoyo nyareko bagakorwa mase mokurwa se horogongorura gusigo ikaiga se omochomo no Nairobi gusanga nayo mwancho murigeria nabigo gotokonya na into herinde ko kwasemia ya asari agendrete sobora ibage siasa nabigo kirenga kyobomo bomagusi ekikyarenge ekenene asokoria gukwandra hobotko bwara mbiyamo nasokora chinga kichago gusanga na into mbiyamo nasibari batome ujumbe mbiyamo nasibari banyara ko babagwaka hesimi nabigo ntokweba mbiyamo nayo mushimiwa asokoira chinga kichago gusanga na into hobotko bwa rero na tokonya chinga kinande tuchinya ko batoko kwariga na studio hinde togenda gusanga singe njume de babate bakero tokuro basemye boiga naria bana injina bara bakonyora ribagari okomanya yagendrete ande mono asensemo yoburai mwancho murigeria no tugikirawo omweri ase rero ase nkwano butko bwa rero korende inyoranga nandege koroga chinsa isato ninchikore na gaiga tosanga ase mesa ya mayakuru ensoko chinsa isato nchinkuru kwa Clinton Ondigi Brian Achaka Felistas Kabendi na director Zaki na ubane kyabuna marigine chibichango chara senchirengia gendra gutware marogobere ntoero na kwegokya nimirobire gendreta asembeo ya Ensoko TV. Miamano mheshimiwa. Miamano kabisa. Miamano sana. Brian. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi mwanchi murigereria ntobe togwikirana ase chichiro